Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавна май ашшӗ-амӑшӗн халӗ хӗрӳ вӑхӑт тесен те юрать. Шкулти пухӑва хутшӑнмалла вӗсен, хӑшӗ-пӗрин вара лавккана, пасара ҫитмелле. Кӑҫал ачасене шкула хатӗрлеме патшалӑх 10 000 тенкӗ пама йышӑннӑ. Чӑваш Енре ҫак пулӑшӑва 179 000 ачана куҫарса панӑ. Пӗр хут паракан тӳлеве Шупашкарта пурӑнакан Таиркинсем те тивӗҫнӗ. Пӗлӳ кунне ҫемье мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илни пирки сюжетра. Таиркинсен ҫемйинче шкул сукмакне виҫҫӗн такӑрлатаҫҫӗ. Алеша иккӗмӗш класа кайма кутамкка пуҫтарать. Ручка-кӑранташ, тетрадь-альбом мӗн кирли пурте пур. Егор саккӑрмӗш класра, Ваня улттӑмӗшӗнче пӗлӳ илӗҫ. Вӗсем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пуҫлама хатӗр. Тантӑшсемсӗр, учительсемсӗр тунсӑхларӑмӑр. Вӗсемпе тӗл пуласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр, теҫҫӗ арҫын ачасем. Харӑсах виҫӗ ачана шкула ярасси шутлаттарать паллах. Тӑкакӗ сахал мар, темӗн те пӗр туянмалла, тет Валентина Таиркина. Эп хам ҫине ӗҫлеп. Ҫулла канмалли пулчӗ. Отпуск ман ҫук, отпускной ҫук. Вот больницара та выртса илтӗм эпӗ, ну, пӑртак чирлесе илтӗм. Ҫак патшалӑх енчен пире пӑртак пулӑшу пани, вӑл питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Пире вӑл, мӗнле каламалла, ачасемпе эпир кайса япаласем илтӗмӗр, чи кирлӗ япаласене. Хӑшне-пӗрне ӗнтӗ пӑртак мала каярахпа та илӗпӗр. Ну, унта курткӑсем илмелле, ветровкисене илмелле. Халех шкула кайма эпир хатӗр. Вот, мӗнле каламалла, укҫи вӑл пирӗн юлчӗ те. Эпир япалисене илтӗмӗр те тата кайса килтӗмӗр кафене. Патшалӑх тӳлевне ашшӗ-амӑшне Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен куҫарса пама пуҫланӑ. Кашни ачана 10 000 тенкӗ тивӗҫет. Ӑна илме Валентина Таиркина заявление патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче хӑварнӑ. Ҫакӑ питӗ меллӗ, унта-кунта ҫӳрес ҫук, вӑхӑта перекетлет, тет виҫӗ ача амӑшӗ. Сӑмах май, пенси фондӗнче палӑртнӑ тӑрӑх заявленисене кӗске хушӑра пӑхса тухма тӑрӑшаҫҫӗ. Укҫана хуҫисем патне вӑраха ямасӑр ҫитереҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре пенси фончӗ 179 000 ачашӑн укҫа-тенкӗ куҫарса панӑ. Заявленисене чӳк уйӑхӗччен пама пулать. Анчах та сӗнетӗп, кам заявлени ҫырман, кӑна юлашки куна хӑварма кирлӗ мар. Халех заявлени ҫырмалла. Камӑн ача авӑн пӗрремӗшӗнче ултӑ ҫул тӑрать, вӗсен те заявлени ҫырмалла. Аса илтеретпӗр, пӗр хут паракан тӳлеве ултӑ ҫултан пуҫласа 18 ҫулчченхи ачасемшӗн илме пулать. Ҫавӑн пекех пулӑшӑва пӗтӗмӗшле вӗренӳ программипе ӑс пухакан 18-23 ҫулти хавшак сывлӑхлӑ ҫамрӑксем тивӗҫеҫҫӗ. Хальлӗхе вара ачасем ҫу кунӗсемпе киленсе юлма васкаҫҫӗ. Темиҫе кунтан вӗсен парта хушшине ларма вӑхӑт ҫитӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.